Komunidade munisípiu Ermera daudaun ne'e pursentu 80 asesu ona liña eletrisidade. Maibé autoridade másima munisípiu Ermera rekoñese sei hasoru problema blackout ka ahi mate moris. Ho problema blackout ne'e, tuir PAM Ermera katak kauza la'ós tanba de'it sistema EDTL, maibé kontribui mós husi dezastre naturál, hanesan anin boot, udan no seluk tan. Ida blackout ne'e dezde tinan 10 ba kotuk karik. Wainhira programa eletrifikasaun nasionál la'o, ami hetan duni oportunidade ida-ne'e, hodi hetan kuaze ahi tama to'o iha suku, tama to'o iha aldeia, mas ahi mate beibeik. Ne'e preokupasaun boot ne'ebé durante ida-ne'e ami aprezenta ona ba ministru sira, ema sira ne'ebé mak iha responsabilidade kona-ba ida-ne'e. Maibé sira mós dehan haka'as an hela atu buka atu hadi'a fallansus téknikus, hanoin sira atu hadi'a servisus be fornesimentu eletrisidade ba iha povu ne'e, ita iha problema ki'ikoan-ki'ikoan, ke ami hetan esklaresimentu husi ministru sira, hatete dehan katak ita iha problema uitoan ho ita-nia saida, ligasaun eletrisidade ne'ebé dala ruma kuandu to'o tempu udan, ai boot monu, hanehan fiu sira kotu arbiru, bisiring monu, buat sira-ne'e hotu mak sai difikuldade. I depois Entretantu, munisípiu Ermera kompostu husi postu administrativu Atsabe, Ermera, Hatulia A no B, Letefoho no Railaco.